Les pieds dans un lac de brouillard, dans la campagne du Der, les clochers des églises émergent comme des balises. Il n'y a pas de pierre dans le pauvre pays du Der. On a dû couper près des étangs le bois pour y faire les pans. Les paysans d'Outine ont fait croître l'avoine qui renforce de sa paille le torchis de leur bercaille. Autour des pans de bois d'une église, les rues étroites bordées d'herbe à pelouse partent comme les branches d'une étoile qu'une trouée dans le brouillard dévoile. Le lac, encore tout embrumé, crache des oiseaux affamés qui vont glaner leur nourriture dans les anciennes cultures. Dessous les grues qui passent, des troupeaux d'oies paissent, tirant près de la digue sur l'herbe rase qui pousse tout au pied de son embase. Planant sur la ville de Montier-en-Der, les grues trompettent en vol triangulaire, au-dessus des chevaux vieille école que dans les haras on tire par leur licol. Et les trompettes claironnent quand la trajectoire devient brouillonne, le temps que le V se forme, tiré par un oiseau à la grande forme. Le festival du Der nous invite à voir la beauté qui milite, celle de tous les chasseurs qui ne sont pas tueurs. Il y a sous les clics des appareils photographiques, des tableaux de chasse sans aucun bruit de culasse. Il y a des affûts, loin des fûts, de la traque sans une matraque. Pas de vénérie avec boucherie, pas d'halali avec tuerie. S'il y a des agonies, on n'en entend pas les cris, c'est comme un zoo qui n'a pas de barreaux. Pour dénoncer tous les excès, et avec le plus de succès, on va jusqu'à montrer le sang, même pas pour faire semblant. On sent la patience dans la nature pour garder cette même posture qui mérite les secrets de l'ombre qu'on offre ensuite au plus grand nombre. De la grotte de pierre où pendent des chiroptères, de la mare dissimulée sous les zones où chante le sonneur à ventre jaune, de la hampe du dactyle où grimpe la coccinelle, une campagne que l'on n'a pas devinée nous est offerte à hauteur de notre nez. Plus loin, on nous présente la vie rare qui vient de Bornéo ou Madagascar pour toutes sortes d'espèces endémiques qui survivent de façon problématique. Là, juste devant nos prunelles, une vie inhabituelle. Le submergé est émergé. L'infiniment petit se retrouve grossi. On rêve de peuples primitifs qui vivent dans un bonheur naïf qu'en devenant bien trop savants, on a perdu depuis longtemps. Ils ont des rapports privilégiés avec tous leurs animaux familiers, ils sont en harmonie avec la nature que la civilisation des natures. S'il y a de la laideur et les pétales de fleurs, une belle photo milite par le beau. Puis on sort dans la campagne vespérale pour retrouver les beautés du monde animal et dans le brouillard, lorgné du côté du port, des grues cendrées posées bien loin du bord. Les barques dorment sur le limon dans le port vide de Giffaumont. La plate-bande de ces pontons, plaqués tout en bas contre le fond, s'érige d'alignements de pieux qui s'élancent au-dessous des cieux. Ce gouffre béant me donne le vertige, je sens que le fond de ce grand trou bouge. Ils ne sont pas une présence futile, ces flotteurs posés qui semblent inutiles, dans l'architecture ils sont les repères où se raccrochera le regard qui se perd. Cependant, dans la brume grise que les grues toujours colonisent, un héron continue de pêcher dans les flaques du lac asséché.